Sangay ta asawa. Kat sigurado nga agur-uray ang kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Oh, da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Magparpong ka. Amangan wag dara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asinuman ang nakabasol kanyak. Awan asik iti uray asinuman ang nakabasol kanyak. Agpaggadlakit di ti biyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas nga agpaay kadagiti saan analinteg apanggap. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsak. Gapo iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas inyawat ni Don Paeng ti kantidad ken ni Madam Gorilla ngayon karina nga itid na. Iti kanito ama ay ayo na ni Margarita ama kiasawa ken kuana. Maragsakan met ti baketa nakaawat iti kwarta. At addan ana ay ayo ni Margarita ken ni Don Paeng. Gaputay ni kantidon iti kwarta para iti inana. Ket ad-addan akayat na ti sumurot iti don. Kabayatan na. Adda surat anaawat dagiti pulis amang balbalag kadakwada. Gapu iti dayta. Inkamang daka ni Astor. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti basol. Ato iti surat, Mayor. Da kayo a pulis. Agunay kayo. Aramiden nyo ti trabaho yo. Saan nyo apagturayan ti kinadakas. No diyo kaya ti maikat. Saan kayo apatengal iti mayor? Tadakas ti mayor iti ili ang nagtipunan. Oh, Mayor. sino tinagapuan da ito asurat? Sino? Apo Mayor. Di na matin surat tinagan na. Maambuak lati kinasya sino na. Patayabak ti banga na. Mayor, Apay adiyo tiniliw da jata. nakita mila nakadiso iti lamisaan iti ruar, Apo Mayor. Nalabit nga di pimanaw tay nakatugaw apada ka pulis. Ginundawayan na matan nga indiso ti surat. Pilinin kayo. Apo Mayor. No adda madlaw yo asabali titignay na nga umararubayan iti ayan niya. Tiliwan nyo ang tagos, ha? Kasta teramidan mi, Apo Mayor. Kat, kasano, Margarita? Sumurot kanton kanidon paeng. Iti panagsubli na iti syudad. When Madam Gorilla? Ay, maikawan tulakit di dagiti customer.
Ngamin, awanin mabuya da itintablado ang nakamaskara. Nalakala dayta, madam? Wan, amok ti kayat mo, nga iba ka. Ngam, awan kastay si ka. Anya nga rod, madam. Pasensya kayon. Wan, mahawatak da ita. Katsapay la ko ma, tanubak ng kanton. Sarongkaran naktulat ta ko ma. Wen, madam. Tano di gapukan ka? Diyak ko mamaam-am mo ni Don Paing. Alang harod, saya atam ti makilangan kan kuana. Makibagay ka, kanagsing-singpat ka kan kuana. Iti kasta, naragsak ti panaglangan yo. Wen, madam? Uray di mo ay ayatan. Basta nasaya at ti panakilangan mo kan kuana. Awan to, ti tumaod apariko. Wen, madam? Kasano Don Paeng? Agsublita ni syudad? Una, tanalpas matan ti gagarata dito'y nagtipunan. Kat isurot mo tay balasang anaganos? Una, umapal ka kanyak, Don Juan. Iso akat katawan naklatan? Sana kumapalkan ka, Don Paeng. Ngamin, at damit asawa. Amok, apalan nak, amigo. Amom, amigo, uray dakas ta tao. Hangam napudnuag iti asawak. Sanak akaskan ka. Oo, kansawan nakmanan. Mano na babae ti nakarelasyon mo? Kat saan da nagbayagkan ka? Gusto man lang nanday ta. Panawan ka pa dito hotel. Ta inaksukunan ni Margarita. Ni Yellow Butterfly? Di ka man mang sutilagasta, amigo. Maya tibirngas na, amigo. Yellow Butterfly. Sige, Don Paing. Mabalin mo'n ayawit ni Yellow Butterfly. Nga mabalin ka di anayunam, tiintan mo kanya ka kwarta. Anya, Tamom ngamin, Don Paeng. Pimig sa ti club ko. Idi adda ni Yellow Butterfly. Kati tata asawa mon. Kasano pa yan? rupat kwarta kamatan niya. Sige. Awan parikot, Madam Gorilla. Ikan ka. Nasaya at Don Paeng. Kadak kalagata titat ko kan ka. Tatno makontento ka. Mabit lang ha. Talag itibag ko. Atoy, Madam Gorilla. Bilangam. Oh, naposkol. Iso nga oray tsak bilanganan. Awan ba't siguro ti makunam, Madam Gorilla? Awanan, Don Paeng. O, kasano, Margarita? Yawat kan ni Don Paeng. Sumurot kan kwa na ijay syudad. Wen, madam? Kat kasano, Madam Gorilla? Mapan kami. O, sige. Sige, Margarita. Dagitibilin ko kan ka, Aksing singpot ka, wan. Wen, madam? Intangarudan, Margarita. Agpatuloy kamin, Madam Gorilla. Agpasuda na kita na store. Gaputan alpasan ti pagnak ditoy. Kasta ka di, Don Juan. Kanawan ti pagdanagam. Gaputa dayo ditoy ti ginatang ko adaga.
iti kabanghibang nga ili. O sige. Iti pagkwartaan, awan pagdanagam, taumayak tumangyeg. Sige, Don Juan. No saan to manasak ti mangyeg, ibaon kunto tayo may sa tao. O sige, ariglado. Gastabay nga rod, Astor, agpatuloy akon. Darling, ipagamlang na maulang ka. Anya day ta nga awag mo kanyak? May mayat no darling, tawag tayo titong kalmesa. Tapno naragragsa. O sige, darling. Kasta, may mayat adanggan. Italaang ang makalugan ha kiti kastoy. Di kagtanan. Isuro kantong agmanero. Kat ikatangan kanto iti kotse. Talaga? Wen, darling. Ipaay ko ti amin akayat mo. Ngamit, talaga nga ay ayatan ka. No kasta. Talaga asa anak ang nagbidot asimurot kan ka. Sana pulos, Margarita. Ta amin akayat mo, ipaay ko. Amo, itay pa'y nga umininom ka, iti arak. Ala, uminom ka magdingkas. Amo, Uminom ta. Tapos nalakla ka ang maalat at iturog ta inton madamdama. sige amo. Hangam kaslad da pa kariribukam. Talaga nga da. Pampanunutag no sino tayo mangkal kalaban kanyak. Ha? Ada nagsurat ka dagiti pulis. Paikat da kano ida. No saan da nga aramidan ti trabaho da. Aniya? Nakuna na pa'y. At dakas kano ti mayor iti ili tinagtipunan. Amo, Nagturudan da dyan o sino man. Hanggang saan mat ngarod ngagpabigbig. asino nga taday jay at tao, amo. Kan apay asaan ngagpabigbig. Iti ka nito amaamuak no sino. Talaga ngay kak iti pagnakman na. Amo, O sige, danggayan na nga uminom, dinggas. wen, amo. Haging ka kadita, kat kagura nakpailang, dagimay. Talaga kadi adi nakayata kasarita. Saan? Ngam nagsawa ka mat, dagimay. Pangasim, tagsao ka lata, nga uray kagura na. Talaga nga kagura ka. Tanagpapukis ka ngamin. Saan ka man nga angkat katawakas na dinggas? Masursurunak di tarupam. Di kagong ungat. Matadal ti kinapintas mo. Isukat kan tupayakan ni angkuhan. Anya, ni angkwan. Ay madi di nakisuksukat kinangkwan, dagimay. Pangasim. Ika maturugan. Panawan na kung dito yung ketsyin. Angam, ibusak pa'y da ito'y kape at inimplam. Sayang mat, Sige nga ron. Inak maturugan. Panawan kan ito'y. sige lang, dagimay. Sapay la kumata na pintas, titagtagainap mo. Sige lang ang angkuhan. Agkape ka. Kan mangan ka iti kamote. Itaman pa ngayon sa ganan, iti kapikan kamote, dagimay. Awan Saan mat nga dakas, no kas tati aramidak. Nagmayatan ti
kastoy. Naimbagag sapam dagimay. Sige lang, angkuan. Sige lang, wan. Agkape ka lang, ah. Kan, mangan ka dita kamote, wan. Agbusog ka nga, berme. Makitam dinggas. Asa si kasunak ni Dagimay. Agas lakit din. Agnobyo kami. Ala dinggas. Makamukan niya agtimplay ti kapem. Ngami, siyak itanti si kasun ni Dagimay. Saan ka di, Dagimay? Wan, angkuan. Iso nga sige, agbusog ka lang, angkuan. Ado pa ito te kamote, kan sa buwanga na ilang ta. Mangan ka lang, uwan. Makitam dinggas. Siyak itanti kay kayat ni Dagimay. Apay may, nanagno. Saan matan nga umay mga ni Dienggas? Kat nalpas aminan nga tattao dito yung happy house nga nangan. Basol mo. Nanaagno? Unay kalakit di nga minan aya. Saksaktam ni dinggas iti araramidam. Ti kunam nga takot jak nakita ti inaramid mo itay parbangon. Kuwa, nanaagno. Intimplaam ni angkwan iti kapina. Insaganaam iti kanan na akamote kan saba. Idinto ta ni dinggas kat saan. Kuwa ngamin, nanaagno. Iso akita nasair ni dinggas kat dinan kayat timangan. Madi ti inaramid mo Dagimay. Kanya tararamidam dito baklas, dinggas. Agtinagkan? Awan mo, dinggas. Sakitan ti kayat ni Dagimay. Saan na nasika? Kayat na asawan. Da kami tagayan ayat. Tarupam! Saan na ka nakayat ni Dagimay? Ngamin, nagalas ta ugalim. Agin lalaing ka kanayon. Ako namlan, asino ka? Hoy, sumarnang kan. Tasana kasta ni Dagimay. Ay ayatanak ni Dagimay. Oh! Di na kanto pa inasikaso itay parpangon. Siyakti nasikaso na. Iso sige. Tumpuak kakit din di tadiraas. Tadi na kan kayat ni Dagimay. Ligaya balasang ko. Nagpintas ka man nga agsikog ita. Kasta ka di, Nana Pipay? Wen, iso ang mamati ak ababain to ti ipasngay mo. Urayan yan, Nana. Babae, wano lalaki. Tinapatag, nasa lunat no ipasngay ko. Ay na, sapay ko matababain to balasang ko. Iti kasta, umala iti kinapintas mo. Oh, makitam. Ad dapay apumintas ka no kasta nakaisom ka. Agyaman nak, Nana. Ay ungayam, mabit laeng tainak mangisagana iti kanam aprutas. Agyaman nak, Nana. Ay ungayam, ni Franco, nakaturog ka di pay. Uwan, Nana. Riingak to inton alas 3 iti malam. Alang arod, tainak mangisagana iti kanam aprutas. Kumusta, Tata Julio? Awan ka di mo't lang tinapaliw yung asabali titigtig na inaditi farm. Awan mat, barok. Siguro, napabot nganda. Taimpatiliw mo ide, tay agar-ara matiti may parit a droga. Nasayat nga rod no awanan ti adik diti farm. Narigatan. Amang ano pagtripan da pa'y dagiti trabahador dito ay. Wen, barok. Awan mat tinadlaw men. Agyaman ak no kasta. Ang adalat ta madamdamag mi amat matay. Ta nakadroga ka no. Kastay na ko na ni bakit uling. E di ka no nagpasintraw. Adda na ipadamag kan kwa na. Ngadda ka no babarito nga agdrog-droga. Anya? Nakita da ka no ida ijay karayan. Tata Julio. Nuag tultuloy ti kastoy ang mapaspasamak, barok. Kasanon dagiti tattao dito'y ili tayo. Tanay,
Saan samot ang agsardang ti panagraira ti maiparit a droga? Francis, itay pa yung adlaw ko akasla na unag ti pampanunutam. Ada ka di parikot? Sapay agdanag ak no kasta ti makitkitakan ka. Anya? Ne, awan tinas ka na pagdanagam kanya, Ligaya. Ngam ada ka di parikot mo? Wan. Parikot ko, Nastor. Anya? Daka sa mayor, Nastor. Terumbang kankwana kat aglosolosen. Ha? Naglawa ti plantasyon na iti marijuana. Sa agraira pa iti droga dito'y nagtipunan. Amangan no saan lang nga dito'y nagtipunan. No di pa'y kat agraman kadagiti kabangibang nga ili. Francis? Iso anas kan nga aglosolosen ni Astor iti kinamayor na. Ngamin, dakas a tao. Labanak to inton sumaruno apa nagpipili. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.